Assalamu aleyküm. Her vaktiniz hayır olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Assalamu aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Həmişə sizlər gələsiz. Yer bir kuş gelir dağdaştan, haber verir kardeşten. Kardeş bacıdan toysa, bacı toymaz kardeşten. Bu yerde gülen olsa, derdini bilen olsa, kardeş olmak güzel şeydir, kadrimizi bilen olsa. Belə bacılarımız, kardeşlerimiz, bibilerimiz Hürmetli cemaat, hoş gelmişsiniz. Selam aleyküm. Benim kızımın, kardeşimin bugünkü ey gününe Allah sizlerin evinizə də belə şadlıq, şatərətlik versin. Bu iki çiçəyi də bir yastıqda qocalsın. Xeyirli ömür versin. Halal rızık versin Allahu Teala. Uzun ömür versin. Будьте счастливы. Живите долго, богато. Счастья вам, семейного благополучия, взаимного понимания. Любите друг друга, уважайте родителей, не забывайте никого. Будьте здоровы. Давай, Наны бажы. Söyleyin, ölüm canınıza söyleyin. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah hayırlı kademli etsin bugünkü bu bizim toyumuzu. Ravil, gelin. Allah çift kocalsın, ömrünüzü uzun etsin. Ana babası sağ etsin, bütün cemaat gelmiş. Sizin güzel toyunuzu ölem sene. Allah hayırlı kademli etsin. Her zaman böyle güzel toylarda, evliliklerde görüşək canım canım. Пусть ваши дороги обойдут тревоги. Правильно? Пусть сияет солнце на вашем пути, и чтобы не устало и не перестало за вами счастье по земле идти. Пускай идут за вами. Hörmətli cemaat, dedelerimiz, kardeşlerimiz, burada oturan cemaat hoş gelmişiz. Allah hep bize böyle hayırlı toylar evlerinizden nasip etsin. Я хочу поздравить с двух сторон. Игорь и Ира, и вас, Ахмед ağa и Rita kızımız. Allah sizlere de, onlara da hayırlı ömürler nasip etsin. Пусть будут счастливы. А молодым я желаю, пусть на, пусть на душе у вас всегда светло, пусть будет в доме радость и веселье, пусть этот день несет тепло, добро и много-много счастья. Живите долго, любите друг друга, уважайте старших, не обижайте младших. И в жизни у вас всегда получится хорошо. Sağ olsun Tamadayı. Muzikant da sağ olsun, söz veren sağ olsun, Allah razı olsun. Cemile bacı, gözünüz aydın olsun. Ahmet Ada, Rita bacım, gözünüz aydın olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Равиль, Виктория, поздравляю вас. Желаю вам всего хорошего. Что можно добавить? Здоровья, счастья молодым, любви. Ay sağ ol. Sağ olsun Tamada. Söz veren sağ olsun. Hürmetli cemaat, safa gelmişiz, hoş gelmişiz. Bugün bizim güzel toyumuza. Allah iki çiçeği köklü binalı etsin. Ahmet gözün aydın olsun, Rita kızım gözün aydın olsun. Чтобы всегда у вас была дома радость, веселье, детские крики, внуки и все тому подобное. Столы были всегда богатыми, полными, чтобы всегда были гости. Я немножко хочу сказать о сватах. Честно говоря, пока в этот зал мы не зашли, я не знал, что сегодня сваты. Говорят, с юбилейного, потом за переезд. Так я не понял. Оказывается, это наши родные первоадеренские. Я дедушку Викося, твоего дедушку хорошо знал. И дядю Ваню. Это был золотой человек. Hürmetli cemaat, это очень воспитанная семья. Дай Бог, чтобы вы, Викося, цените друг друга. Равиль тоже у нас воспитанный, уважаемый. Наш племяш, ее тетя, ее учительница, ее нет сегодня по уважаемой причине. От нее поздравляю, Равиль, вас. Будьте счастливы, чтобы у вас всегда было все на хорошо, canım benim. Всем доброго вечера, приятного отдыха. Давайте одну музыку, чтобы мы со сватами, весь первое отделение, давай-ка, ребята, девчата, все на центр, станцуем дружную. Так, давайте старые песни какие там. Есть свадьба песня у вас? Свадьба. Ах, а? Давайте, поставьте свадьбу. Ах, это свадьба наша Давай, вот туда в центр выходим. все, Поет давай. и пляшет, веселится, лесной танцует шалаха. Так, давай, выходим все танцевать. Давай, давай. С друзьями за столом сидим, Простым говорим, Руки поднимаем вновь, За верность, счастье и любовь. Цветы цветут, и я цвету, И эту песню вам дарю. Сегодня веселее, друзья, Поем, гуляем, как всегда. Давайте, налейте, доставим водку пейте, Гуляйте, танцуйте, под музыку танцуйте. Жемчужина Востока, тебе пою лишь только эту песню вновь, тебе я все дарю. Давайте, налейте, доставим водку пейте, Гуляйте, кайфуйте, под музыку танцуйте. Жемчужина Востока, тебе пою лишь только эту песню вновь, тебе я все дарю. Allah Allah! Сегодня собрались друзья, чтобы пить чашечку вина. Сегодня веселее, друзья, поем, гуляем, как всегда. Цветы цветут, и я цвету, Oğlanlar, herkes kendi yerine otursun. Sağ olsunlar bize hürmet edip uzağı yakından eden bizim güzel Almata'dan gelen güzel insanlarımız var. Buyursun. Lemiyez emi, Nurik emi, Aslanbek emi, Beçet emi, Ayna bacı, Hatice bacı. Buyurun. Mehmet Emi Kaskilen'den gelmiş. Buyursun Mehmet Emi de burada. Buyurun buyurun adları çekilen insanlar gelin. Assalamu aleyküm emiler, dadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun mikrofon sizde. Amaday sağ olsun. Toyumuz hayırlı olsun. Ahmet kardeş, Рита Баджи. Мои самые искренние поздравления молодоженам. Пусть проживут самую счастливую жизнь. Любите друг друга, уважайте, несмотря ни на что. Tamaday da sağ olsun. Tamadanın da hep torunlarına, племянник lerine, племянница larına bile hayırlı toy, düğün nasip etsin. Allah uzun ömür versin. Вот так все время, чтобы участвовал в свадебных церемониях. И на многонациональную страну, несмотря на это, народ живет у нас очень дружно. Пусть всегда над Казахстаном, пусть всегда вот такое мирное небо будет. Да, и счастья всем. Cemaati de sağ olsun gelenleri. Allah onların da kapılarına böyle toy düğün nasip etsin. Allah hepsine uzun ömür versin. Sağ olun, var olun. И это, сватам тоже поздравляю таким знаменательным днем. Живите счастливо. Спасибо за внимание. Ahmet enişte, Rita bacı, toyumuz mübarek olsun. Çocuklar Allah baxıtlı etsin, uzun ömür versin. Самое главное счастье – это здоровье, deyler. Уважать друг друга, любите своих родителей. Assalomu alaykum, hurmatli jamoat. Ahmet enişte, Rita bacı toyuz hayırlı olsun. Allah başa boyası etsin. Самое главное, говорит, молодым счастья и здоровья. Остальное вот они все сделают сами. Будьте счастливы. Уважайте старших, самое главное. Ahmet ağa, Рита bacı, toyumuz mübarek olsun. Хочу пожелать молодым счастья, здоровья. Остальное, я думаю, все можно заработать и приобрести. Самое главное, цените друг друга, любите, уважайте своих родителей, потому что это самые главные люди в вашей жизни. Счастья вам! На память и танцуют ваши. Foto na pamять ve bu insanların bacıları, gelinleri, kızları buyursunlar. Yar Eğer ki tabiatın seyrine çıksan Etirli günlerden kanama. Can Can! Kamal kardeş. Gitti yanımdan zamanlığım. Ömrümü verdin bana mahvoldum ben. Yüzümde gülüş, saçımda ah ben. Zamanken bu dünyada mahvoldum ben. Bu acı hicran, bu acı hasret. Olmayaydı sevgili canan. Gel. Var, bacılar, gelinler buyurun, para. Танец дружбы, govend, var. Gün gelir kuşlar. Sen beni benden sorma, ben beni unutmuşum. Sen beni benden sorma, ben beni unutmuşum. Kolum kanadım kırık, yurtsuz yuvasız kuşum. Kolum kanadım kırık. olsun. Allah herkesin kapısına toy düğün nasip etsin. Bizim güzel beyimizin Ravil gelinim, Ravil beyimizle güzel Victoria gelinimizin burada can ciğerleri var. Bizim beyimizin bacısıyla kardeşi güzel güzel sözleriyle, sazlarıyla, nazlarıyla buyursunlar bizim beyimizin bacısıyla kardeşi. Dilde bacımız buradaymış, bir de kardeşimiz burada. Buyurun. Allah toyuzu hayırlı etsin. Allah gelinle oğlanı tatlı yaşatsın. Allah kardeşinin de hayırlı yerden bəxtini açsın. Buyurun mikrofon sizde. Мама, папа, я хочу поздравить вас с нашим братиком. Брат мой, желаю тебе счастья, любви, здоровья, также невестке своей. И очень благодарю маму и папу, что подарили нам такого красавчика. И желаю маме и папе здоровья. Очень спасибо. Sağ olun, var olun. Mama, baba, göz aydın olsun. Allah həmişə toy düğün nasip olsun. Братик, желаю тебе счастья, здоровья со снохой вместе, чтобы уважали старших, ценили младших, любили друг друга, уважали. Будьте счастливы. Sağ olun. Bizim bacımızın hediyesi var, подаркасы var. Hadi size. Бриллиант привезли с Турции. Allahu Teala bacımızın kasasına bereket versin. Бриллиантовый gelinimize бриллиантовое кольцо. Аплодисменты нашей сестре. Buyurun. Как я понял, семейно будем все танцевать, правильно? Cemaat, bu güzel bacılar, kardeşlerden sonra herkes çıksın oynamaya, все танцуют. Bizim muzikantlar, камерщики, fotoğrafı, bizim yediğimiz nimetlere hürmetimiz var. Biz de bir 5 dakika перекур edek. Burada все танцуют, все братья, все сестры. Olur mu? Sağ olun. Orada seyran eyleriz Biz de neden böyleyiz Türkü çalar söyleriz Türkü çalar söyleriz Nerede güzel görürsek Orada seyran eyleriz Orada seyran eyleriz Orduluyum şanslıyım Terlik oynar yan yana Terlik oynar yan yana Arz edin Sivaslıyım Halay çekek yan yana Halay çekek yan yana Hey! Vay vay! Allah Allah! Başaklarda harmanız, Toroslarda dumanız, Toroslarda dumanız. Bir sana bir meyhoşuz, barajda bir meyhoşuz, barajda bir meyhoşuz. Orduluyum şanslıyım, terlik oynar yan yana, terlik oynar yan yana. Farz edin Sivaslıyım, halay çekek yan yana, halay çekek yan yana. Hey! Çocuklar siz de kendi yerinize oturun. Sağ olsunlar oynayanlar, var olsunlar. Allahu Teala toydan düğünden ayırmasın. Allahu Teala her bir toyda güzel düngürleri nasip etmiş. Bizim de bu güzel düğünümüzde наши любимые, уважаемые сватья. Добро пожаловать. Buyursunlar düngürlerimiz. Сватья в студию. Qarşılayaq cemaat oynaya oynaya tuşla. Вся делегация. 你们模仿不来。 Cemaat. Уважаемые сватья, мы очень рады вас видеть. Как говорится, на земле есть место, где азербайджанцы и армяне играют в нарды, где русские, немцы, турки, курды, азербайджанцы строят семью, где таджики, узбеки, казахи, киргизы строят дома, строят республики. И эта страна называется Казахстан. Это святая земля, святая страна. Дай Аллах процветания нашему народу, нашей республике, нашему многонациональному Меркенскому району. Алға Казахстан. Дай Аллах всем здоровья, всем счастья. Главный папа здесь, по-моему, да? Отец жениха. Бабушка здесь. Внуча, внуча, поздравляю тебя с законным браком. Желаю тебе самое-самое хорошее, здоровья, чтобы вы жили долго и счастливо, любили друг друга. Я вас люблю сильно. Приходите ко мне на чай. Дорогие дети, поздравляю вас с таким с таким знаменательным днем. Да, желаю вам любить друг друга, помогать всегда, быть. Ну, желаю вам чистого неба, родниковой воды и никакой беды. Будьте счастливы. Равиль, Вика, поздравляю вас с вашим днем. Желаю всего самого хорошего. Будьте счастливы. Я вас люблю. Дорогие дети, много слов, конечно, хотелось вам сказать, многого пожелать. Самое главное, цените и уважайте друг друга. Не главное быть идеальной парой. Ссориться, конечно, тоже нужно, ведь без этого скучно будет жить. Самое главное — научиться мириться и создавать свою семью, писать главы в своей новой книге под названием «Семья». И чтобы ваша история была самая теплая и запоминающаяся. Мы вас очень любим. Да, крестная. Вика и Равиль, поздравляем вас с бракосочетанием. Желаем вам всего хорошего, мирной семейной жизни. Желаем, чтобы у вас всегда было любовь, понимание и счастье. Вика и Равиль, поздравляю вас, желаю вам счастья, здоровья, главное здоровья, здоровье будет, все у вас будет хорошо. Дорогие мои, Викулька, Равиль, мы от всей души поздравляем вас с вашим днем и хотим пожелать, пусть разгораются с годами те чувства, что сейчас пылают, и все задуманное вами судьба скорее исполняет. Здравствуйте, уважаемые гости. Как хорошо, что мы сегодня здесь собрались на свадьбе таких замечательных жениха и невесты Равиля и Виктории. Я являюсь, являлась классным руководителем Ю, э, Юли, затем Димы, теперь Вики и Алеши, и вот доучиваю Игорешу. И я знаю эту семью хорошо. Я хочу вас, уважаемые родители Равиля, поздравить с таким вот подарком, который вам подарили семья Беккеров. Я как, родитель, э, как учитель знаю, что это такая семья благородная, добрые, отзывчивые родители, особенно трудолюбивая Ирина. И вот у нас говорят у мусульман, смотря на мать, бери дочь. И вот она достойно воспитала Викторию. Равиль счастлив, что сейчас женится на ней. И также Викуля сияет, что вы всегда сияли, блистали и всегда были на высоте. Сейчас перед вами лежит новая жизнь, как тетрадка, в которой пока еще нет ни строки, кроме слов «люблю, люблю, ценю». Я хочу, чтобы было больше достатка, счастья, здоровья, удачи, везения. Живите до 100 лет, радуйте своих родителей, радуйте своих родственников, близких и всех, это, как же, на нашем земном шаре. И самое главное, чтобы мирное небо было, чтобы для этого. Ну, что хочу сказать, молодые, дорогие молодожены, пожелать вам счастья, удачи в жизни, благополучия. Любите друг друга, будьте любимы. И еще хочу сказать за вот этот большой праздник, который для вас сделали, это ваши родители. Будьте всегда благосклонны и уважайте своих родителей. Цените их всегда, любите, уважайте. Благодаря им у вас есть жизнь, ваша, э, как сказать, вперед, путь вперед. Поэтому главное, цените родителей и будьте счастливы. Всем здравствуйте, всем здоровья, счастья. Хочу пожелать кавказский тост. Можно, да? Сразу предупреждаю, к нашему тамаде это не относится. На Кавказе была такая история. Большая свадьба, почти как наша. Самый дорогой тамада на Кавказе ведет эту свадьбу. Все счастливы, все танцуют, всем весело. Ну, как всегда, знаете, тамада перекусывает всегда мелком. Выбежал, покушал, забежал, покушал, забежал. В общем, в животе суета началась. Такое бывает, такое бывает. Ну, тамада на то, тамада, он человек находчивый, он придумал решение. Когда в очередной раз суета начнется, достанет пистолет. И в этот момент выстрелит, и никто ничего не услышит. Тамада так и сделал. Достал пистолет, сказал тост, выстрелил, а пистолет дал осечку. Тамада не выдержал такого, что пистолет дал осечку, и ушел в горы на 15 лет. Вот как наши, такие же большие горы, ушел. Через 15 лет возвращается, мальчик пасет баранов. Он его спрашивает, говорит, слушай, дорогой, говорит, что-нибудь знаменитое в нашем селе случилось? Он говорит, с тех пор, как Тамада на свадьбе бабахнул, ничего не случилось. Я хочу пожелать, чтобы у нашего жениха никогда не было осечки. Спасибо. Дай Аллах вам здоровья, счастья. Э, Рита Баджи, buyurun. У нас, у кавказцев, у турков есть подарок маме. Говорят, материнское молоко, то есть за материнское молоко платят. Это не весь расход материнского молока, это просто, одним словом, аванс для вас. Дай Аллах вам здоровья. Аплодисменты этой маме, которая родила и вырастила. Это вам. Подожди, подождите, подождите. Дай Аллах вам здоровья, счастья. Пусть ваши дети будут живы, здоровы и побольше внуков и внучат. Теперь с вашей стороны. Со стороны невесты. Вы говорите, от, с отца что Бриллиант, Бабаевина с отцовского дома. Бриллиантовая цепочка. Allah hayırlı etsin. Rita bacı. Тоже отцовский дом, да? С отцовского дома. Бабаевина. Бриллиантовая браслета. Alkışlar gelsin. Allah hayırlı etsin. Жениху от любимой тещи бриллиантовое кольцо. Allah hayırlı etsin. Это достойный жених. Жениху Tissot, часы, оригинал. Швейцария. От бабушки. От бабушки. Золотая цепочка. Allah hayırlı etsin. Дай Аллах, чтобы вы побольше пенсии получали. Самое главное. Еще молочко есть. Долларами, долларами. Вон, все налом расплачиваются. Долларами дают. Бабушка. Знаете, хоть я турок по национальности, я национальности не делю, у казахов есть такая пословица, слово, говорят, ну я сейчас на русском тоже переведу, говорят, Шайдың көркі заварка, тойдың көркі подарка. То есть свадьба без подарка и чай без заварки не бывает, как говорится. Дай Аллах вам здоровья, счастья вам. Миллион тенге. Дай Аллах вам здоровья. От нашей любимой учительницы одна ее зарплата 500 000 тенге. Дай Аллах вам здоровья. Есть еще что-нибудь? Сказали от сестры и от ее мужа. В день вашей свадьбы 1 000 000 долларов. Дай Аллах вам здоровья. Еще что? От брата и невесты. Тоже 1 000 000, по-моему. Здесь очень тяжело он. Походу чек выписали. Дай Аллах вам здоровья. Можно вас с ребенком вместе? Равиль, Виктория, я от своего имени желаю вам, чтобы у вас каждый год вот такие дети рождались. И всем сидящим cemaat, Allah herkese böyle çocuk nasip etsin. Это достойный человек среди нас всех, сколько бы нам лет не было, человек со своей бутылкой сюда приехал. Дай Аллах ему здоровья. Самое главное, аплодисменты этому человеку. Так, подарки все. Теперь, подарки еще есть. Давай. Молодец. Да, это мы все с первого отделения. Тут всех знаем. Всем салам алейкум. Всех поздравляем с праздником. Родителей, самое главное, в первую очередь, чтобы радовали ваши дети вас, вы их там всего наилучшего, свадьба, дай Бог им здоровья, чтобы они жили долго, радостно и всего наилучшего. лучшего, всего-всего. В общем, за молодых все, давайте все это. Сказали все. Не все, не все еще. Еще есть. Миллион. Все, все жениху невесте дают. Никто о тамаде не мечтает, не думает, походу. Так, 20 тысяч тенге. На бутылку виски, походу, да? Это вам? Это от кого? Это от нас, от всех. От нашей компании. Этот конверт тоже. Там общая, да? Да, возьмите. Короче, вот это все. Все валюты Казахстана. Дай Аллах вам здоровья, счастья. Это тоже все вам. Эти цветы, эти букеты цветов от всех братьев, сестер, правильно, как я понял? Можете поздравить, подарить. И вся вот эта делегация, которая приехала со стороны невесты, и все сидящие со стороны жениха, короче, танцуют все. Продолжаем, продолжаем. Иногда dostlarla собираемся, Yeyip gülüp от души общаемся. Ama o gün oldu я не знаю. O günü güç belayla вспоминаю. Ama o gün oldu я не знаю. Hala o günü güç belayla вспоминаю. Я сегодня первый раз viski içmişem biraz Hatırıma değdimse извиняюсь İçmeyeceğim никогда Ala потолок çay вода Söz verebilmerem постараюсь Я сегодня первый раз viski içmişem biraz Hatırıma değdimse извиняюсь İçmeyeceğim никогда Ala потолок çay вода Söz verebilmerem постараюсь Allah Allah! Mənə dedilər 50 gram можно Mən onu içirdim çox осторожно 50-50 gətirdilər vurdum Bir də ayıldım все очень сложно Ey 50-50 gətirdilər vurdum Bir də ayıldım все очень сложно Я сегодня первый раз viski içmişem biraz Hatırıma değdimse извиняюсь İçmeyeceğim никогда Ala потолок çay вода Söz verebilmerem постараюсь Я сегодня первый раз viski içmişem biraz Hatırıma değdimse извиняюсь İçmeyeceğim никогда Ala потолок çay вода Söz verebilmerem постараюсь Mənə dedilər tasdiqlə durdum Ağzıma hər nə gəldi uydurdum Я даже завтрак не делал сегодня Bir dənə çappa süzdülər vurdum Я даже завтрак не делал сегодня Bir dənə çappa süzdülər vurdum Akşam Vay vay! Allah Allah! Я сегодня первый раз qarışdırmışam biraz Xətrimə dəydimsə извиняюсь İçmeyeceğim никогда Ala потолок çay вода Söz verebilmerem постараюсь Я сегодня первый раз viski içmişem biraz Xətrimə dəydimsə извиняюсь. İçmeyeceğim никогда, Ala потолок чай вода. Söz verebilmerem постараюсь. Söz verebilmerem постараюсь. Söz verebilmerem постараюсь. У меня от тебя поднялось давление. Тебе приснилось, что вокруг меня миллион девчат. Не слушай ты подруг, они неправду говорят. Я задержался на работе словно до утра. А ты мне говоришь, нет совести, нет не стыда. У меня от тебя поднялось давление. Куда делось опять твое настроение? За улыбку отдам я все сбережение. Только ты не ревнуй, ну что за движение? Когда зарплата очень мило улыбаешься, берешь разгон по магазинам отправляешься. А если я с друзьями загуляю до утра, то от скандала дома мне не деться никуда. У меня от тебя поднялось давление. Куда делось опять твое настроение? За улыбку отдам я все сбережение. Только ты не ревнуй, ну что за движение? У меня от тебя поднялось давление. Куда делось опять твое настроение? За улыбку отдам я все сбережение. Только ты не ревнуй, ну что за движение? Sağ olun. Cemaat, невесту можно сюда? Gelin. Cemaat, herkes kendi yerine otursun. Теперь следующий танец танцует наша невеста со своим отцом, со своим папой. Вальс, пожалуйста. Babasıyla qızı güzel bir vals qaydası. Çoktur hayatın yükü, olmasın senin acın. Hoşbəxtlik olsun senin payın, Məni baba eden kızım. Çoktur hayatın yükü, olmasın senin acın. Hoşbəxtlik olsun senin payın, Məni baba eden kızım. Kızım alır seni koluma, kızım seni basın bağrıma, kızım dua edim Allah'a, Məni baba eden kızım. Kızım alır seni. Sen bir eve gelip Kövrelirem ben içim içim. Yolun açık bəxtin olsun. Məni baba edən qızım. Xoş arzular dayağın olsun. Geleceğine arxa durulsun. Sen bir günde olasan ana Məni baba eden kızım. Kızım alım seni koluma Kızım seni basım bağrıma. Kızım dua edim Allah'a. Beni baba eden kızım Sağ olun. Sağ olsun cemaat. Allah razı olsun. Şimdi de söz sırası bizim güzel diğer uzak tarafın olan yakın komşuların, cancigerlerin olsun. Наши любимые, уважаемые друзья и соседи. Buyursunlar. Ali Paşa emi, Nebi emi, Mevlin, Elekber, Miraş, Meryem, İnesa, Indira, Arman, Ayman, Kayrat, Latifşah Çıkalov, Abbasov Ağabala, Binali emi, Mehmet emi, Mamoyev, Abbasov Mayıl emi, Şerif emi. Buyurun. Assalamu aleyküm. Keş şaraq. Allah toyunuzu hayırlı etsin. Atam қазақ айтқандай келіннің аяғы чопанның таяғы құтты болсын. Köyümüze gelin gelmiş. Allah hayırlı etsin, size güvendirsin, mübarek etsin. Bu güzel günlerimizde bizlerle can ciger olup, komşu olup sizi Yaradana şükürler ederiz. Allahu Teala sizin eski vermesin. Buyurun mikrofon sizde. Söz veren sağ olsun. Allah toyumuz hayırlı uğurlu olsun. Daima göz aydın olsun canım. Allah hayırlı uğurlu olsun. Rahmet Allah size. Sağ olun, var olun. Allah herkesin evinde de böyle toy düğün nasip etsin. Söz veren tamadamız sağ olsun. Buraya gelen kardeşlerimiz, bacılarımızdan Allah razı olsun. Bu toyumuzu Allah hayırlı uğurlu etsin. Ahmet kardeşim. Bu iki cevana Allah uzak ömür versin. Oğullu oğlu uşaklı olsunlar, bir yastıkta kocalsınlar. Yayım, etim, dayım, э, жениху и невесте желаю счастья, долгой жизни, чтобы они жили и уважали друг друга. Allah hayırlı uğurlu etsin Ahmet. Sağ ol Tamada. Ahmet, Rita Allah hayırlı uğurlu etsin bugünkü toyunuzu. Allah size güvendirsin gelinizi. Allah cümlemizin kapısında böyle hayırlı toylar, hayırlı günler, ey günler. Her zaman toy düğün olsun. Sağ olun, var olun. Tamada sağ olsun, muzıkantlar sağ olsun. Kelgen buraya cemaat sağ olsun. Ahmet, Rita, Allah bir yastıqta qocalsın cahilleri. Allah ömür kün versin episine. Молодым что желаю? Счастья, здоровья, чтобы жили 100 лет, побольше детей. Мариям ханым, біздің женихтің өкіл мамасы. Можно вас, пожалуйста? Құрметті халайық, бүгін міне мына Ахмет ә, Ританың шаңырағында үлкен той болып жатыр. Ахмет, Рита, тойларың құтты болсын. Бүгінгі күн бүкіл өмірлеріңе серік болсын. Ә, мына ә, құдалар мың жылдық болсын құдаларыңыз. Құдалар төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Енді мен қазақша сөйлеп жатырмын, орыс мектебін бітірсем де түсінетін шығарсыздар бәрілеріңіз. Иә, Равиль балам, ә, сендерге не тілеймін жаным? Сен асқар таудай әке бол. Ал Виктория, сен сол таудан аққан мөлдір бұлақтай ана бол. Құлпырған кішкентай жас сәбилерің болсын. Үлкен кішіні сыйлай біліңдер жаным. Екі жақты бірдей көріңдер. Бақытты болыңдар. Бақыт деген сөздің ішіне бәрі кіреді. Мен бір айтып кететінім, Жәмила әпкем менің. Мен осы ауылға, Сыпатай ауылына 40 жыл болды келін болғалы. Әпкем екеуміз біз уже туғандай болып кеттік. Туғанбыз. Аха, мен келгенде Рита 10 жаста болған, кішкентай қыз болған. Міне, қазір уже балапандарын үйлендіріп, апа болып жатыр. Уже апа қызын қызын ұяға қондырды, ұлын қияға қондырып жатыр. Құтты болсын жаным, бақытты бол. Не деймін, осында отырған бәрілеріңізге әлем гүлін күн нұрын тілеймін. Бәрілеріңіз бақытты болыңыздар. А, мен подаркам бар. Іші, ау, жоқ, іші мынандай жұқа болса да, сырты бұқа. Добрый вечер, дорогие, уважаемые, любимые Ахмед и Рита. Мы поздравляем вас с таким прекрасным событием. Сегодня действительно удивительная свадьба. Такой свадьбы уже давно не было. Очень веселая, многонациональная свадьба. Много мы услышали хороших слов о семье Вики. Сегодня мы познакомились с такой большой семьей. Очень приятно, что такая девочка пришла в семью Риты. Равиль, Вика, я желаю вам счастья, любви. Много слов было сказано. Я уверена, что у вас все будет хорошо, что вы будете жить счастливо, любить будете друг друга и уважать. Это самое главное. А родителей надо уважать, носить на руках за то, что они вам создали такой праздник. Будьте счастливы, пусть у всех будет все хорошо. Всем здоровья, благополучия, достатка и нам хорошей музыки, чтобы мы хорошо потанцевали. Спасибо. Давайте фото на память и нормальную, достойную музыку. Вот они, пацаны, давайте быстрее. Маэстро, музыку. Güzel yaratmış seni Eyleyip mecnun gözlerin beni Sevginle ben alışıp yanıram Sevgilim yürek yaralar benim Sevdiğim yar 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 Güzelim gel ol mənə vəfadar Sevdiğim yar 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 Aşığım gel ol mənə vəfadar. Сол кеште тойда дедім бірден анамая. Жүрмейді екен жүрекке айла, Құдаша қыз молодая. Билеп шықтым ортаға қарай, Құдашаға құшақ жая. Ей, қарындас, есімің қалай? Дорогая. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Балқия қыз ерінің балдай, Махаббатқа жүрегім мас. Бара жатыр теңеуім қалмай, Алма мойын қиылған қас. Сені сүйсе Балқадишаны, Сені сүйдім Балқия жан. Сыйға тарттым мен падишаны, Танцуй, мадам. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша, билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Маңғыстау дархан даласы, ақ жүрек Ақтау қаласы. Ақтауда менің досым бар, сыйласып тапқан жарасым. Маңғаз Маңғыстау даласы, Ақтаудың нардай баласы. Жүрегі досым тұрған, досыма осы ән арналсын. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Bacılar. Halaları, cancigerleri gelmiş. Diğer dilberim, dilberim, allı dilberim, güzeller içinde belli dilberim. Buyursunlar Dilber hala, Yosma hala, Telli hala, Besti hala, Nergis hala ve Katipa hala. Buyurun. Hoş gördük. Assalamu aleyküm. Allah gelinizi hayırlı etsin. Allah hayırlı kademli etsin. Allah sizlerin yolundan nasip etsin. Sizlerin yaşınıza gelip evlat, çocuk, torun sevmeye nasip etsin inşallah. Size de geliniz hayırlı olsun. Allah hayırlı etsin. Buyurun mikrofon sizde. Birinciden söz veren sağ olsun. Allah Rita, Ahmet geliniz hayırlı olsun. Allah başa baya çıkarsın. Bizi kimi dede nene olsun. Gelen bu vakitte bir bebekli beşik toyu edin. Sağ olun, var olun. Söz veren sağ olsun. Rita hala, Ahmet Taş, gözün aydın olsun. Allah hayır etsin, Allah başa boya çıkartsın. Allah patiya da ulaştırsın. Abi, вот тебе всем счастья, здоровья. Sana bir koç oğlu versin. Kemal, Tello. Dilber halamızla yani bana bibi düşer de ben toy sahiplerin adından hala diyerim. Tello buradaki bacılar gelinler de поддерживаем olur mu? Laleden, nergizden, ter benevşeden Yarın sinesinden göz karama Yar. Haraz üstə, buz üstə tello Kebab yana, köz üstə tello. Haraz üstə, buz üstə tello Kebab yana, köz üstə atello Git pazara, incir al tello Saatına zencir al tello. Git pazara, incir al tello Saatına zencir al tello. Yarım senden sinesine tello. Yarım senden sinesine tello. Çeksin gitsin mezara tello. Çeksin gitsin mezara tello. Aman tello, tello can tello. Canım tello, tello can tello Aman tello, tello can tello Hasretine yanar ama tello. Samavarı alıştırın Maşa verip karıştırın Samavarı alıştırın Maşa verip karıştırın Gelen benim öz yarımdır Onu benimle barıştırın. Yarım. Gerçekten de diyor, el bilir ki sen benimsen, yurdum yuvam meskenimsen, anam doğma vatanımsan, ayrılar mı könül candan, Azerbaycan, Azerbaycan. Sağ olun, var olun. Şimdiki Ali Beg emi, Semed emi, Elbeg emi, Elesker emi, Roza Bibi, Ayna Bibi ve İsok kardeşimiz buyursun gelsin. Maestra Tuş. Yolda beyaz darılar, Pınarıdır ağ eller, Hanımlar mendil sallar, Eyler omuz omuza. Yolda beyaz darılar, Pınarıdır ağ eller, Hanımlar mendil sallar, Eyler omuz omuza. Çatlar kaldı, sallar omuz omuza. Burası Anadolu, dağlar omuz omuza. Gidenler çatrak oldu, sallar omuz omuza. Omuz omuza kardeş, omuz omuza. Assalamu aleyküm əmilər, dadaşlar, qardaşlar. Xoş gəldiniz, səfalar gətirdiniz. Həmişə sizlər gələsiniz. Toyunuz xeyirli olsun. Allah xeyirli eyləsin sizə. Gəlinizi Allah xeyirli zürriyyət nəsib etsin inşallah. Buyurun, mikrofon sizdə. Buyuran tamadayı sağ olsun. Yanında muzikantlarımız sağ olsun. Çimkentli şehirden gelipler. Ahmet, Rita, gözünüz aydın olsun. Bu cəhəlləri baxıtlı olsunlar. O gün olsun ki, balalı şağalı olsunlar. Gələnli beş toyuna gələk. В общем, сперва, как в ручах deyirlər, сперва deyir няньку, потом ляльку. Allah o günlərdən nəsib eləsin, Ahmet. Gələn, nə deyək? Hər kəsin qapısında da belə xeyirli, xeyirli toylar, xeyirli nəşlər nəsib eləsin. В общем, cəhəllərimizə də Allah xeyirli baxtlardan nəsib eləsin. Sağ olun, var olun. Söz veren sağ olsun. Rita baca, gözünüz aydın olsun. Allah bu iki cahili baxt eləsin. Ne bilir ol, şe bilir ol. Allah bir oğlan da versin. Allah razı olsun. Allah'tan da cəbinə anamıza ömür gün versin. Allah ona 100 yaş nəsib eləsin. Allah bu cəmaatın qapısına belə xeyirli günlər, xeyirli toylar, cümlələrimizin içində şimdilərə bizə nəsib eləsin. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Bir dakika biraz yakın-yakın dursak. Сказали, что это самые уважаемые, достойные родственники. Yer çölde çiçek oldum. Cemaat, muzikanты. Yer çölde çiçek oldum, çemenden akış. Ay kardeş, şimşekte ot oldum, bulutta yağış. Sirli bir göz gördüm, nurlu bir bakış. Ay kardeş, çevrildim çeşmeye, karıştım çaya. Sizi sevmek için geldim dünyaya. Ben 1000 yıl evvel de gelebilirdim. Ay kardeş, 1000 yıldan sonra da ölebilirdim. Zamanı başka cüre hesaplayardım. Vakti başka cüre bölebilirdim. Düşüp siz yaşayan hefteye, aya, sizi sevmek için geldim dünyaya. Allah-u Teala belə insanların əskini verməsin. Buyurun. Orada gelinimiz var, bacılarımız var. Tamara. Hə, gelinimiz, bacılarımız var, çıxsın oynasınlar. Güzel qayda. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Şalaxo. Şalaxo. Tamam. Gelin bacılar. Yanıq Kərəm Şalaxo. Dağları dərirəm, yanına gəlirəm Dağları dərirəm, o yanına gəlirəm Arzumdur gözəl, üzünü görəm Arzumdur gözəl, üzünü görəm Səni deyirlər, səni deyirlər. Öleceğim. Yine seni seveceğim. Alkışlar gelsin. Город Çimkent. Diyenler eski dost düşman olmaz. Kemal'i çağıran pişman olmaz. Allahu Teala Kemal'ine eskun vermesin. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Həmişə sizler geləsiniz. Gözünüz aydın olsun. Allah sizin de kapınızda her zaman böyle hayırlı günler nasip etsin. Buyurun mikrofon sizde. Спасибо большое, Тамада. Равиль Виктория, поздравляю вас. Такая красивая свадьба. Много вам пожеланий было сказано, красивых. Пусть ваша жизнь будет такой же красивой, как эта свадьба, долгой, счастливой. Ваши родители пусть постоянно долгое время будут с вами и радуются вами. Поздравляю. Assalamu aleykum cemaat. Tamaday muzıkantı sağ olsun. Ahmet emi, Rita bi Allah toyunuzu hayırlı uğurlu etsin. Allah başa boya çıkartsın. Allah herkesin kapısında böyle hayırlı işler nasip etsin. Молодым желаю счастья, здоровья, взаимопонимания и самое главное это уважение к старшим. Будет уважение, будут и вас уважать в дальнейшем. Ахмед, Рита, көз aydın olsun. Поздравляю вас с таким днем. Ну, я молодых не знаю, можно сказать. Главное, чтобы они уважали вас. Это самое в первую очередь, чтобы уважали родителей. Если будет в семье уважение, значит будет и лад. Поздравляю вас, молодые. Kemal, bizim güzel bibimiz, bacımız, Kurayva Liza bacımız burada. Bibisidir değil mi? Bizim güzel bibimiz, bacımız burada. Allah hayırlı etsin herkese. Allahu Teala kapımızda her zaman toy düğün nasip etsin. Фото на память и танцуют все наши братья и сестры. Kamal kardeş diyor. Bibi bibi can bibi can sana kurban bibi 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 can bibi can sana kurban bibi Ben ayağı başına onarsan cavan bibi Ben ayağı başına onarsan cavan bibi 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 can bibi bibi can Ay bibi gelsin sesin əziz sənə bir kəsin Otur qardaşın balası sənə qulluq eyləsin Allah Allah! Gelin bibi sonağına, gelin gelin ocağına, gelin bibi sonağına, gelin gelin ocağına. Bu toydan bir il keçsin, nəvə alasan qucağına. Bir il bu toydan keçsin, nəvə alasan qucağına. Can sağlık can. Aparın beni yara, aparın beni yara. Düşmüşəm mahuzara, düşmüşəm mahuzara. Ne olur, Oy beni yesin gülüm, oy beni yesin gülüm. Çeksinler beni dara, çeksinler beni dara. Ne olur, Fadile kız Fadile, Fadile ne Fadile. Derdinden düştüm dile, eşkine çeksin çile. Ne olur, Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile. Derdinden düştüm dile, eşkine çeksin çile. Ne olur, Allah Allah! Sağ olun. Şimdi de söz sırası bizim Ahmet emimizle Rita bacımızın sevgili dostları, tanışları, cancigerleri var. Kendiler gelemese de oğulları, kızları buradadır. Buyursunlar bizim İlimdar emi, Dursun dayı, Arzu emi, Mustafa dayı, Yaşa dayı, Aslan emi, Amirhanov, Ferman emi, Beridze, Mamoyev Kamil Tataşımız, Geydarov Kemran, Abbasov Sultan emimiz, Dufanov Şamil kardeşimiz, Silimov Vasip emi ve Alişer kardeşimiz buradaysa buyursunlar. Mamoyev Kamil, buyurun. Kamil kardeşimiz burada. Söz veren sağ olsun. Ahmetcan gözün aydın olsun. Toyuz mübarek olsun. Allah iki cahil bir yastıkta kocalsın. Allah torunlu kızlı etsin. Həmişə belə günlərdə belə toylar xalqın, cəmaatın qapısının önündə də bulunsun. Tamada sağ ol. Sana da kabine bile toy düğün nasip etsin. Ahmet dayı, Rıda bacı Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkartsın. Herkesin kapısına bile toy düğün nasip etsin. Sağ olun, var olun. Sağ olun, söz veren sağ olsun. Dayı gözünüz aydın olsun. Allah toyunuzu hayırlı uğurlu etsin. Allah başa boya çıkartsın. Her ve de bile hayırlı işler de bizde nasip etsin. Sağ olun, var olun. Kamal, sağ ol kardeşim, var olasın. Ahmet dayı, Allah ömrünü uzun etsin canım. Rita bacı, göz aydın olsun can. Allah gelinizi hayırlı uğurlu etsin. Allah gelinizi size güvendirsin. Равиль, Равиль, kardeşim, здоровья тебе, любви, счастья и много детей. Будьте счастливы. Sağ ol, var ol. Söz veren sağ olsun Камал Джан. Allah hayırlı uğurlu etsin. В принципе, тут все сказали уже. За все сказано. Пусть общий танец будет. А у нас два заказа будет. Bir tane общий танец и yaşı birinde kamuflaj diye. Zakaz var mı Kamil? Давайте, раз, два, три. Хорошо, burada söyleyen bacılar, gelinler, güzel insanlar. Buyurun bacılarımız, gelinlerimiz, böyle güzel kardeşlerimizin bacı gelinleri. Maestro muziku, bacılara, gelinlere, can can. Güzeldi sevip karşılık göresen Bir ömür sevgisine esir olasan Kör olar cümle cihana eş gözü Sevenin daima bir olar sözü Güzeldi sevip karşılık göresen Ar olsun ümit verip gidenlere Kısmetli deyip özge sevenlere Çetinde yar yolda koyanlara Haram olsun ehdini karanlara Ar olsun ümit verip gidenlere Kısmetli deyip özge sevenlere Çetinde yar yolda koyanlara Haram olsun ehdini karanlara Haydi! Sevip karşılık göresen Bir ömür sevgisine esir olasan. Kör olar cümle cihana eş gözü Sevenin daima bir olar sözü. Güzeldi sevip karşılık göresen Bir ömür sevgisine esir olasan. Kör olar cümle cihana eş gözü Sevenin daima bir olar sözü. Ar olsun ümit verip gidenlere Kısmetli deyip özge sevenlere Çetinde yar yolda koyanlara Haram olsun ehdini kananlara Ar olsun ümit verip gidenlere Kısmetli deyip özge sevenlere Çetinde yar yolda koyanlara Haram olsun ehdini kananlara Məhəbbət əhlidə üstaddır yürək Vəfasız eşq ilə sən kəsmə çörək Dünyada sevər hər əzaba dözər Mal ver ki atıb ayaq altda əzər. Məhəbbət əhlidə üstaddır yürək Vəfasız eşq ilə sən kəsmə çörək Dünyada sevər hər əzaba dözər Mal ver ki atıb ayaq altda əzər. Ar olsun ümit verib gedənlərə Qismətli deyib özgə sevənlərə Çətində yar yolda qoyanlara Haram olsun əhdini qananlara Ar olsun ümit verib gedənlərə Qismətli deyib özgə sevənlərə Çətində yar yolda qoyanlara Haram olsun əhdini qananlara Ar olsun ümit verib gedənlərə Qismətli deyib özgə sevənlərə Çətində yar yolda qoyanlara Haram olsun əhdini qananlara Ar olsun ümit verib gedənlərə Qismətli deyib özgə sevənlərə Çətində yar yolda qoyanlara Haram olsun əhdini qananlara Vay vay! Qorxma at qardaşım, subaylıqdaşan Nə üçün qocalasan, yaş ölsün yaşa. Toy eylə ailə qur cavanlığında. Nə var subaylığın qaranlığında. Aslan oğlun olsun, oxşasın sənə. Atan olsun baban, ananı et nənə. Tapşır sən Allaha, deyirlər mənə. Bu işin xeyrindən ziyanlığında. Bir ömür xoşbəxt ol sən misal et. Qorxma evlənməyə, düz həyalə get. Zamin Allahdır buna ona həvalə et. Bu işin xeyrindən ziyanlığında. Toy toy nə gözəl adətdir. Xoşbəxtlik ən şirin nimətdir. Hər atanın, ananın arzusudur. Allahdan yazılan qisməti. Yar yarının bir ömür eşq ilə. Bu ürəklər döyünür eşq ilə. Məhəbbəti yazılır gözlərinə. Sevgililər görünür eşq ilə. Çok sağ olun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim güzel insanlarımız buyursun gelsin. Leyla bacı, Yaşa emi, Fikriye bacı, Battal emi, Bayram emi, Ali Molla, Binalı emi, Osmanov, İlyas emi, Süleyman emi, Nerden bacı, Osman emi, Habib emi, Binalı emi, Yaramanov, Ahmet Yusupov, Halit Paşa emi. Buyurun. Kurban olayım ətrin qalınadına Kurban olayım. Bir tez olub ataş vurun oduna. Kubatay, Leyla bacı, Yaşa emi, Fikriye bacı, Battal emi, Bayram emi, Ali Molla, Binalı emi, Osmanov, İlyas emi, Süleyman emi, Nerdem bacı, Osman emi, Habib emi, Binalı emi, Yaramanov, Ahmet Yusupov ve Halit Paşa emi. Buyurun. Həmişə sizlər gələsiz, sizin də düyünüz xeyirli olsun. Allah qapınızda hər zaman toy düğün nəsib etsin. Buyurun. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Babamın tarafından da, anamın tarafından da gözleri aydın olsun. Cemile bibinin de gözü aydın olsun. Eniştenin de, Rita'nın da. Allah iki çiçek başa boya çıkartsın. Çelli çocuklu olsunlar. Her Eylül'e güne yetsinler. Будьте счастливы, мои родные. Вы будете счастливы, и мы будем радоваться вместе с вами. Да, уже. Ahmet emi Rita bibi, Vagip одноклассник, göz aydın olsun. Allah başa boya çıkartsın. Равиль, счастья, любви, благополучия тебе, родной. Ahmet emmi göz aydın olsun. Равиль, брат, я тебе желаю счастья. Baxtlı ol, qardaşım. Allah oğul nasip etsin. Маңғыстау дархан даласы, ақ жүрек Ақтау қаласы. Ақтауда менің досым бар, сыйласып тапқан жарасым. Маңғаз Маңғыстау даласы, Ақтаудың нардай баласы. Жүрегі досым деп тұрған, досым ау сен арналсын. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Ақтауға бір күн барармын, досымның көңілін табармын. Бірге өткен күндерді қуанып еске аламын. Каспийдей терең жүрегі достықтың қадірін біледі. Қашан келесің досым деп сағынып мені жүреді. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда. Татиды досымды мақтауға, мақтауға. Жаным деп Гүлнарам, күнде саған барам. Сенен хабар жоқ қой, салам әнге салам. Мені сен шақырсаң, құстай ұшып барам. Сүйдім сені Гүлнарым. Ей, жаным деп Гүлнарым, күнде саған барам. Сенен хабар жоқ қой, салам әнге салам. Мені сен шақырсаң, құстай ұшып барам. Сүйдім сені Гүлнарым. Ауылыңа күнде барып қайтамын. Көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Ей, ауылыңа күнде барып қайтамын. Көздеріңнен махаббатты байқадым. Күнде саған тәтті әндер айтамын, айтамын. Вся жизнь отдана тюрьме решетки. И теперь пишу тебе родная. Ой, мама, вот какая доля воровская. Эй, И теперь пишу тебе родная. Ай, мама, вот какая доля воровская. Assalamu aleyküm qardaşlar. Assalamu aleyküm hörmətli və əziz gözəl insanlar. Sizlərin də gözləriniz aydın olsun. Evlənənlərə Allah xeyirli ömür nəsib etsin. Evlənməmişlərə Allah xeyirli yerdən bəxtinizi açsın. Buyurun oğlanlar, mikrofon sizin. Ахмет Ами, Рита Биби, көзү айдын болсун. Равиль, брат, еще раз тебе желаю счастья. Бәхетле бул, qardaşım. Рита Биби, Ахмед Ами, көзү айдын болсун. Равиль, брат, желаю тебе самого, всего самого наилучшего. Здоровья тебе и твоим близким. Рита би, Ахмед Ами, toyunuz hayırlı olsun. Allah herkesin kapısında böyle toylar nasip etsin. Равиль, брат, желаю тебе счастья. Уважайте родителей. Самое главное, если хотите, чтобы были счастливыми, уважайте родителей в первую очередь. Тут подарок у нас небольшой от нашего класса. Путевка в Дубай на неделю для двоих. Равиль, брат, желаю вам счастья, здоровья и успеха. Sağ olsunlar qardaşlarımız, dostlarımız. Специальная песня для наших любимых друзей, одноклассников. Заказ ettiler mi? Тогда canavar dostum eyvah. Ondan sonra da Tello. Доля воровская. Вот какая доля воровская, Вся жизнь отдана тюрьме решетки. И теперь пишу тебе родная, Ай, мама джан, вот какая доля воровская. И теперь пишу тебе родная, Ай, мама джан, вот какая доля воровская. Sağ olsunlar dostları, qardaşları, arqadaşları. Şimdi de торжественный момент. Встречаем красивый торт этой красивой парочки. Торт в студию! Жениха и невесту в студию! Buyurun. Маэстро, музыку! Маэстро, музыку! Oxunsun nəğməmiz Gərək sevgili qalmasın yarımcıq Dilək sevgili hər anın dəyərin Bilək sevgilim seninle bu tortu Bölək sevgilim benim sen bugünden Demək sevgilim yar olsun qoy bizə Fələk sevgilim beraber bir ömür Sürək sevgilim Sen alın yazım ol, sonbaharım ol, eşkimin çaresi Dermanım ol bugünden bile, benim sen gülüm Gel bugün bu tortu bölək sevgilim Gel bugün bu tortu bölək sevgilim Sevginin andını içey sevgilim Döyünür tek sene Ürək sevgilim özgesin bir ömür Görmez gözlerim seninle bu tortu Bölək sevgilim seninle hoş günler Görək sevgilim sen mənə hava su Çörək sevgilim seninle de mənə De bunu bilip de bunu bilip Seninle bu tortu Bölək sevgilim Toxunsun ellerin, ellerime yar Baksın o gözler, gözlerime yar Tükensin esretin, bitsin kederin Sen alın yazım ol, sonbaharım ol Eşkimin çaresi, dermanım ol Bugünden bile benim sen gülüm Gel bugün bu tortu bölək sevgilim Gel bugün bu tortu bölək sevgilim Всем столам. Теперь торжественный момент. Никто не мешает. Танцует жених и невеста вальс. Хорошо? Поближе станем, фото на память и дальше будет. Ты моя dünya, ты моя alem Ведь с тобою так прекрасен alem Ты моя dünya. с тобою так прекрасен алем. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيني الدنيا نسيني العالم دوبني حبيبي سيبني ولا كالي كلام لو لف الدنيا لو لف العالم مش ممكن زي غرامك انت علي غرام لو اقول لك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك دوبني خليك ويايا دوبني ودب حويا ده ولا نشاغ من الايام لو اقول لك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك دون غلك ويايا دوبني ودبي حويا ده ولا نشاغ من الايام Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو اقول لك واني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك دوبنا ولك ويايا دوبنا ودب حويا ده ولا نشغم الايام ويا ده ولا نشغم الايام مش ممكن زي Sağ ol, Allah razı olsun. Allah çift yaşatsın, çift kocalsın. Все, свет можем включать. Кемаль, давай, дискотечные песни, два-три заказа, потом жениха и невесту проведем домой. Olur mu? Ребят, танцуют все. Со стороны жениха, со стороны невесты. Также с нами виновники торжества танцуют жених и невеста. Bak kardeşim elini ver bana Gel kardeşim neşe getirdim sana al kardeşim Ye iç gül oyna Sar kardeşim kolunu boynuma Sev kardeşim canım feda yoluna al kardeşim Ye iç gül oyna Dünyaya geldik bir kere Kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle Sevdikçe güller her çehre Amaçlar hep bir olsun kalpler birlikte Dünyaya geldik bir kere Kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle Sevdikçe güller her çehre Amaçlar hep bir olsun kalpler. нас разлучить. Что же с тобой, что между нами произошло? Как будто пламя стало стеной, хочет разлучить. Кружат над нами облака, кружится, вертится шар земной, и между нами города, и нам не встретиться с тобой. Кружат над нами облака, кружится, вертится шар земной, и между нами города, и нам не встретиться с тобой. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güller her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Кружат над нами облака, кружится, вертится шар земной, и между нами города, и нам не встретиться с тобой. По заказу. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А не долгий вечер, а не долгий вечер. Скоро станет ночью темною без снов. А не долгий вечер, а не долгий вечер станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь все. Так, сватья. Давай вперед. Гүлнар, танец. Ассаламу алейкум. Да, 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 все так и будет. Все, да? Дорогие наши уважаемые сватья, в добрый путь, дай Бог вам всем здоровья крепкого. Muzıkantlar, düñgürleri yola bıraq. Güle güle ket, düñgür, güle güle ket. В добрый путь, счастливо. Ne güzelmiş ilk bahar Dudağında gülüş var Düzülür katar katar Vay düngürler toyda geldi Ne güzelmiş ilk bahar Dudağında gülüş var Düzülür katar katar Vay düngürler toyda geldi. İlkbahar görününce Gönüller dile geldi. Pervaneler ışığa Bülbüller güle geldi. İlkbahar görününce Gönüller dile geldi. Pervaneler ışığa Bülbüller güle geldi. Ne güzelmiş ilkbahar Dudağında gülüş var. Düzülür katar katar Vay düngürler toyda geldi Ne güzelmiş ilkbahar Dudağında gülüş var. Düzülür katar katar Vay düngürler toyda geldi Güle güle gel gülüm, güle güle gel. Güle güle gel gülüm, güle güle gel. Sana mutluluklar, güle güle gel. Sana mutluluklar, güle güle gel. Güle güle gel ay karam, güle güle gel. Güle güle gel ay kuda, güle güle gel. Sana mutluluklar, güle güle gel. Sana mutluluklar, güle güle gel. Bacılar, bacılar. Allah bir yastıqta qocasın inşallah. Kökül kömürli olasız. Allah yoluñıznı açıq etsin. Cemaat, давайте под бурные аплодисменты, под хорошую музыку проведем жениха и невесту. Allah hayırlı yol versin. Buyurun. Давай, Sağducı. Davul zurna. Ben aşıkım.